Le ho hati. Mui rok song. Tei twma rok manai bo mulai rok hako. Uko, mulai amudu le toi phiya. Ha? Amudu. Tani bono le nung sinai bo chwrai hai khe. Tani hai khe toi phiya, wng bo, ha hwn to le ma. Ako bwsa rok si hostel o tong kho ble tani le bono kharwi le nung le nung thai wng lang bo. Ri kangsa sa bono. Nung nang ang, bono ma nung thang khai chole sai. Ani je income bai, charoi tongma le hambara kho. Tani sungwi sidi. Ai, sungmaya nung sungpai di. Hai di. Ang hai bono ma nung thang khai. Bokhok tung khai kha. Tale tung thai wng lang bo. Ora free sa tongo. Sai pai sini. Free sa twi kwchang tongo, oro nung na phaigra di, hakhe thanda khai dogri di. Ang si income khaima sao. O si. Kono khai khe kha. Nung le khub se phiri thabra jan muchung do, bwtai rok kok sate. Boni income bai charwi ma tong he se thang pai tong de mno. Te ek mas pore khe nai di no an tolas tong rwno. Talo mai twi tak khe chaina hwnba waisa twi vlogs khai mana grana tini ni video khai che hwnya de. Phan kaham jotono ani bwsa bwtwi rokno bahai tongbai ani bwsa bwtwi rok ang khe tabuk samung pailikho. Kaisa kok khna lai di nirok. Biswalakshmi no, norok aswkno comment hamya khairwrwi, bo aswkno kuchuk kanai. Norokno ang bar bar sai tongo, Biswalakshmi no bwkha bai no hamjak lai di, aswkno bisas bo khailai di. Biswalakshmi wngkha 19 dopha jati no phiyokmani lama toi phai tongo. Gonotontro jug no swkmawi rajtontro jug tobowani toyar wngjak Biswalakshmi. Bo itihas khai kwlangnai Biswalakshmi. Ang no Biswalakshmi. Norokni bagwi offer kaham sokpai tongo, je chakri naitok tongnai rok ani o phaiwi khaipai bemao. Vacancy wngkha 16 jona, bwrwi aste jona, chwla aste jona, total 16 jona nanai. Gate o khoroknwi, tei mami sungnai khoroknwi, ano twi tukung rwnai khoroknwi, rangni cashier khoroknwi nanai. Norok daiti daiti documents twi phaiwi form fill up khai phailai di. Salary wngkha 12,000. Ulo promotion wng thangkha hinkhe no 40,000 rok mai thangnai. Norok daiti daiti no ani o phaiwi form fill up khai phailai di. Exam hinkhe no offline ma rwnai ani o. Daiti daiti norok form fill up khairok lai phai sidi, last date hinkhe no Dewali jora si. Question paper wngkha chapter 1 Ramayan, chapter 2 hinkhe no Mahabharat. Oroni bisingo norokno bai bar najaknai, norok oro kainwini bisingo no practice khaiwi phailai di. Biyang si hokhamung lama box pa hembla. Chwrai phuru ma phaimani. Calls khai phima naigrana. Hello, hello ama. Ang mani nok jaga si siliya bla. Masa suk borok roi hogra di. Indo di ako, o ang buphang tola o khe naising tongo. Yang o lapra o. Indo di ako, laiti roi hodi. Hei, nung de media ang la. O, nung de rohorjak bo ba? Nung de twma ro kwlai bo ba ni? O, ang boni bwsai se. Tak ba pa. Tak ba pa ama ang la hata. O, o. Kok ke ni loge rok le tei phai liya. Loge rok koi si tini borok ma boli yo, nung si tini kisa help ma khaini ha video rok. O, khai mano. Kok re tini oro sing tong. Yak kok yak di, tani hai khe phunu ba. Hai khe jama. Le nai di, ama ma phunu tong khe dei. Sini agini. Le nai di, ang sa. Phura bai to phai ja sidi. Tabok ni gonotontro no swkmai, rajtontro no phura bai to phai ja sidi ama. Sini singhason no. Ano bisas khai tong hai khe norok phunu si manai. Nai nai di. Sutura. Ano bisas khai. Ama hwnkhe ano cha bai nung bai khe tongo sidi ama. Tei chini Tiprasa rokno wansani yakni phiyokjak sidi. Chwng satok pitok khe wansa rok bai khai tongjakmani rokno ama. Thung borok ano bisas khaiwi hajak tongkhe thung manai. E ama singho marker bai mayung marker no phirogwi tei khaijak se ama chini agini sotto jongno ama. Ama thali chadi. O amo tongma swkang rw di, bo tani favorite niya de. O ama. Tabuk thali charo phaidi. O, puja de choli tong khna? Puja ba choli sinai ble, hai din rat 24 ghonta se choli tong ko. O, yang de. Ni ora asuk. Twi rok khanglai di bono. Ang twi nai phaigra. Ing de. Pulei media bo ani nogo tini phai sok phaijak, tini ang bo bai malawi belai no khusi wng laha. Ta bo ano interview rok nanai, aswk khe norok nugwi manai. Je subscribe khaijak rok, je subscribe khaijak rok daiti phut phut khairok lai di. Aswk khe norok nuknai, aswk no. Puila jotono no lamsogo takhuk tei bukhuk song ani Cyber Crime News channel o. Hinkhe ang tini bo jaga o phai sok phaijak nirok nugwi ni si tongkha na, ani ganda ro ama bo tongo. Hinkhe ang tini oro phaimani karon hinkhe bwswk jora tei bo kok kwbwi bono swngnani bagwi, silaimani bagwi ang tini oro phaimani. Hinkhe chwng puila swkang boni porichoi rok swngna laigra hai khe aste aste thanglaiya. Hinkhe ama nini bwmwng lukurokno kisa sai khwna rwsdi. Ani bumung wngkha Biswalakshmi. O, hinkhe ama parani bumung hinkhe? Para bumung hinkhe Korbi Hado. O, hinkhe ama nini khe title rok kwrwi de, Biswalakshmi aswk de? Mwtairokni title tongo hinde, mwtairokni kuno dino title kwrwi, Biswalakshmi aswkno. Hinkhe takhuk tei bukhuk song, nirok no saiman khana mwtaini kuno title rok mungsa kwrwi hi. Hinkhe chwng teibo bono question swnglainai, nai tongbaidi. Hinkhe ama khorok bwswk rok, ma bwswk rok mwtai haphainai nini o? Mwtai rok haphaiya, ang no mwtai. O, twma mwtai? Lokhi. Lokhi. Soyung Lokhini obotar nawi ang phaibo. Norok bai kaham bwtwi thwi gwnang khe mili tong phaibo. O Soito jugo bo Ramni bwhwi Sita tongya de, aphuru bo ang no Sita. Dapor jugo bo Mahabharat Droupadi tongya de, aphuru bo ang no Droupadi. Tabo hwnkhe no Koli jug, tabo hwnkhe no ang no Biswalakshmi, norokni buma. Ang no 108 por rup bo philma bo. O, hinkhe takhuk tei bukhuk song nirok khwnai tongkha na, bono aige Sita bo bo wng phaio, hinkhe tei Droupadi bo bo wngo, hinkhe tabuk hinkhe ble nwng Biswalakshmi wngo. Hinkhe chwng ta khe kisa dophani bagwi bo kisa thaisa thainwi swnglai lai sinai. Hinkhe ama 19 dophano yok rwani bagwi chwng twma rok ma khainai? Chini dophano phiyoknai hinkhe misil boli ma rwnai. Misil boli ma rwnai? Misil. Hinkhe misil le chwla de nang na bwrwi? Bwrwi. Bwrwi. Sikla de na bwrwi? Bo Biswalakshmini mokolni nojor wngna nangnai. Boni mokolni nojor wngya hinkhe wngya. Hinkhe ama boro jaga boli rok ma rwnai? Ano basa rogwi boli ma rwnai. Boro jaga? Ani o no ma rw phainai. Norok aswk oro mangnwi maktham bai wngya. Aswk bai bumani khano sebeng maya. Norok joto no phaiwi Biswalakshmi no bwkha bai no hamjagwi boli ma rwnai. Hakhe si norokni hano ang phirogwi rwma bo. Hinkhe takhuk tei bukhuk song ama chwngno twmai sakani rok srai srai khe khna khna. Chwng tak dopha yoksa sinai hinkhe bono oro phaiwi misil chwng joto pal khe ma talai phai sinai. Haikhe chwng sadin ma sinai. Hinkhe chwng tei thaisa thainwi chwng kok swnglainai amano. Hinkhe ama nwng amolok dino koikha nukma nwng? Boni isap kwrwi, ang hai dino daily no nungma tongo. Mairok chaya ang. Mairok chaya na? Hinkhe nwng nesa rok de khai, tak jemon chok rok, biri rok de nung? Khaiya, kuai kaisa no chao ang. Chok rok, biri rok, oro ani ganda gidi ani area rogo koi ma nungya. Oh, kuai kaisa chao na? Hinkhe takhuk tei bukhuk song nirok srai srai khe no khna khna bo mungsa nesa rok khlaiya, sudu kuai kaisa chao. Hinkhe tei bo mai rok bo chaya, bo amol dud kaisa no bo nungo. Hinkhe nirok bo phaidi hinkhe boni bagwi amol dud rok koi phaidi, bo chini bagwi aswk kosto khai tongmani. Hinkhe tei kaisa kok nirok boli pha rwani phai ham ble, hinkhe aphuru khe nirok biri rok, chok rok toi ta phaibai di o area o. Tani hwnmale allowed kwrwi or jaga restricted haini bagwi. Hinkhe somoi rok bo kwrwi kha ba tini aswk khe no ma narwk laisinai tini ni bagwi. Media babu, nwng le ani bwta amo dur toi phai di ba? Tobo o ama. Ama ni bata de tobo ya. Dekho ama. Views kwbang kwbang ma di. A few moments later. Tumui kit kit thwnglaigra. Ya, hindi jero nok thang thwnglainai. Hingra di tabuk tei sra sangkhe sogwi ha. Kit kit si he. Jadi jero thwnglainai, ang bo thwngphainai oro hingra di tei sra sa. Thwnglaigra hwnkhe hai. Thwnglainai ka. Hindi. Ka amale ba. Ama. Ama. Oh, sobai bai ha. Ya, sobai di. Bes kidam no asok se tonglai na yo. Kone mote surong ta phema bo. Ma ta sara sumo te phai. Boro hai si je proper rong sima tong si ba hai. Poso pakhi ni khorang rok khe pung hai soino sing tong si bo. Amole ta bo kumu. Dulu hako. Omo ta bo kumu. Ya yo thikna ro nailai akoi hai sima tong si bo. Gile tama bo. Amole ta bo. Hai si poso pakhi ni khorang rok khe si pung si ba ama hai. Ta phai bo gong khorang rok khe si pung si bo. Asogra di, dode asogra di. Hai si kumai musuk digra selai gra. Asogra di ule, ule bu basa sra lang khana ule thang asing sra lang khana dode asogra di. Ama no amul do dogra ni. Asok tongra di. Ya, ama kisa mong nagra. Khunu di ama no. Khunu di. Khunu di hakhe. Ama no. Thangnai tei sira tongla hachal ma ni nwng oro chini para o ya ni ade amo kwchal ma o si tei sira sa tong thanglai ne. Yong khupui de mana ku gonda ma kumui. Ni ama hai rong tong hana ble bahai bo pai mai sini kisa sagra sidi. Anai norok ano sas khai phaya nango. Yong khupui ni rong ble. Swkang khe. Hai khupui tong ma. Sok nungui si nakri o si swtwi kupurui roi roi ha je aphuru si bor pai o. Bor ni to. Thung jaga o nung pai sok la ha. Thung jaga samung roi roi akoi pai bai la ha. Ta gari o hothat sa khe si. Omo thai klok khe ang. Gong khorang khe si pungui roi roi khe gari driver se baklai khar thang pai le ho. Ta bono sa si ma. Bori nai bori. Ei, amo bori thai nai je. Tong lang kha. Bono je aphuru pa hasi khusi khe si ma tong le si. Tamo bai bai lai si. Hoi, ang komla bono ma dialogue ma bole sai khna rwnai. Nang thong ma bo hai tonggra di asogwi amani kok khnagra di. আমি তোমাকে ভালোবাসা, আমি তোমাকে আমার রাজপ্রাসাদে নিয়ে যাব, আমার সঙ্গে চলে যাবো নি। Phaigra sidi, tilang nai phaigra sidi, asogra di. Ha, ai asogra di, ule ama hai rok ni tong. Thong jaga o paisol hang guri mani. Tak tama upai wng lai sinai. Kisa upai sai khna rok gra sidi. Hanai. Kisa chawi tong di ano aswk khe hanai. No, no. Ama hai le naha di, ule hai rok tong lang kha. Ano no dino waisa waisa khandi. Ano no. Aswk khe hanai. No, tabo kisa phata thanglai gra di. Ang amudur nungwi kisa suklai gra no bono. Kisa ama humus khe si suklai di, kapha khe si wa na. Tongwi bahai khe thang. Leju le bai khe thwi kwrwi khe thang. Borok mui sale thwi tong sabo tani ma thwi. Ba, bo, bo. Nungga de musu tama. Apa nungma nungya omono. Ulo ni kumui nok khungro pai khanai. Nungno ma nungya. Hey, ang bo khani, ano bo. Ma nungya nung omono. Nung sai tong bai ba nung tong ba. Ni kumui nung na, nung na. Mai sadi, amul dot nung ma bai na ke thangnai tama. बाप रे! मार के तेरी बहन को। हट बे! दादा रे! नहीं, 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 अरे नहीं भाई।